musomi nekera gusira kanya batera niro buri muabo kanya batera niro bakebigingi mbia lengo bono rende ribu na basirete ngoteba yaye bigingi na biebi bono rende yango yanaga kana yaga kana baralika lia mangana mangirende ngateba ya lia sanchire ngano ati gatwembirike omuse oririria swa nyomba ogochigosoka isika kanyoro musa kwete gegetekero iko basirete ngakeya mo bonse basirete ritukerimo ritukerimo basirete mamu mine na rwarte mama tarwarete rende negente kikia muhageta sobotuko endo mugako inasokerete tabwate nere baiburi lakini rende mugako gari ngentakana nere ni ntakana yare sengencho togo tweru embura mono na kere embura ya ture mono yeiteira machi bakarika ichoire ngosi tore koguta bono nare go saba igo yo bwato moyo bwo gwanje atokonye na tobekera rende no na mabati igoro mancho murigereria Bosongo Vibes Network bunere botambe kaka egasi yeito no gutare binyoro na gukoretera ari agenderete itukoria rero nigo twachire goika ase ensemo ya Keumbu wodi ya Keumbu kenyureke nate busene gikorukura kirende bagoteba ikuruku geterere ime ya Keumbu egento kiandeta iga chibichanchire twabegeto mutandao yesterday igoro yabana chintakana abo bagotweru nyomba kaka botambe ekarna nyorore chibicha gongo cha kesabari na ichamba ke ground twatema kurigereringa ninki kagenderete nyuma ntara abaire somugano enyombe inereye naborogetie ase bicha yesterday chinsa cha mugoroba iga ase video cyane enyombe inereye actually omuntu ngakirete chibichechi no arenga iga igoro mugoroba agatweru nyomba ogukumia embura neri yatwete igoro mugoroba enyinge igaiga meta lakini embure ego tunyomba ndete ndakorokie nyomba ebune kororekana enyombe na berega mancho murigereria oise korigereria mabati chinseme chigabo chogete onspi gabo chogete igora kaera origereri moinari origereri mata no abo chogete mono enyombe yege gotwerwa oroche aiga getwerire kaomoka okono gotweru koraiga then oise gocha just come oise gocha iga onye gesundekera otiga turatema koigora okay iga ene chokoni then aiga ige okono gotwerwa eomogete kaera ana macha gotwa buna yatwete magoroba then oete korusika iga oete korusika iga naro aboroche bunere okono gotwerwa bune omogete okono gotwerwa origereri kurumoina iga okona koro kuno gotwerwa abego twerwa okono gotweru gwo karigereri gora libati riri tapi gorero ruwembe riere tokoero konyene yani libosete paka ligakupi but then enyombe yegetera kia enege kongu aseigekire egetera kia enege kongu kaka enyomba nere mata lakini nko batebindo mugano bwe nyombe yiga elinde to understand what is happening iga story eraneye abayibuli bara iko basirete omwaka 2018 mongina no mugaka bagasira ekera basire go babwato mu muroyo mubweka in this family omo muroyo enyombe enere yaye mata na ende gaga chiretwe n'abasamaria baya nyombe yere mata uko abasamaria barocha mabera bakamubunira enyombe yaringe yo bonyansi lakini bakarusyo bonyansi bakamubekera akanyomba enyombe yerogora akaka enseye obugema bwo muntu tokomanya bona nyasakuru bereti na ende enseye ekerogo kina tokomanya obugema bwo buna bokogenda korengana ne story enyombe ye gotweru gaiga neyo musubati oyomo oyore musubati omwabo mu muroyo onyometwe asentakana chinsamo chiri cha magena entakana yo egachaka kumuita agaetera gender based violence paka ari kumutianira kake gento okorane to advice abasubati ekeroroche ngango itore pi ayekara atama oratori obugima musubati yagatama na abana babere agacha na barabwa mwana yo mari grade 7 yo ndengo cyari gutweresa gusari grade 4 gose grade irenga no bamenyete nyombeye bagotwerwa ase miaka almost
almost 8-9 years batingu chibare batote ekerna riko kwana nere gante beting ero decide tari konywa mupi asinge ncha mangana etirite ochimagiga era ga decide akagamba na mumuro mwaba kamatebi nyomba nere mama batigete aye ninchuo omenyaroro bono no amenyete nyomba ye ime egotwero kaka egasi yaito no kurigere welfare ya abana abake musubati ona bwata abana bakogende skuru lakini bagotwero kaka sungura before ntaragotebi what we are supposed to do erigo konyo obogima ntegete turategera a story ya abana aba story yabo buna bakinete gocha buna abayibuli babo basirite then from there nkogotebinde ekitogo chigokora wachomorigeria buna nachika kogotebia musubati nero yoiga na naba corrected yabwata abana batatu tari babere abwata abana batatu actually kerana chana nyoro mwanafunzi obegete uniform waiga I'm told igaselu kure skuru no yoye baba mbiyore Ndiyamu. Ndeto kwa nilio nikikuruku Frida Nyaboke. Frida ngakia bayibuli bayino basirete Abayibuli baitomba ntwara abeta mona barabo lakini rende kero museya ikaruara akairu nyagitari kyombu akabere godi agachaka bwena ekera bwena akaira nanka agai mama nera agaika egento gekamubwata asege kuba kera kyamubwata omumuro minta akamuira nyagitari iriamo ikinya gitari agachanga agaigacha kororo muse na morose likende bakaenda no monginoye ogoirana akanyora omuse no ikaransteke rogo isiko omuse oririria swa nyomba ogochigosoka isika akanyora omuse akwete egegetekero bono riri omongino yagocha nere koruke ombwacha akorera gocha gakaganga omongina omomuro minto riria gocha akagetenga no musago chagotebi akanyora no musorari bono rende story ina bayarenge igo iko basirete ngakeya mo bonse basirete ritukerimo ritukerimo basirete mamu mine na rwarte mama tarwarete rende nigente ikikia mwageta sobotuko igono na matanga mwakorete ngakeya ega yemo baretere turimo baba pole bono nkwa soketa nje narenga sinka yana ali magena lakini rende nkanyora nyagoetere mechanda wao kanyagoetere mechanda irende nora abayibuli bali moyo endo mugako ina sokerete tabwate nere bayibuli lakini rende mugako garinge ntakana nere ni ntakana yarenga lakini rende kero yaikerete bono nkanyora nyagontisie ebitiso bike ante bono na bayibuli bane bari konyigerera mbakwete ante inga bono ningisa kugwakango itanane ngotinde konde tayora kwegere bono sometime kwanyora matukande na ari komenya isiko na naira na nyumba ariko baseri kwana kora rusana na nkanyora bono ngoetero bugimo bokongu na abana nkanyora bono na abana aba bwate chi stress na ni skuru mbali gosoma ena kagamba no umwalimu umwalimu mba manyete umwalimu agante binabe ko nyarikana skuru ke barasoma ari gasoma skuru ya ichuni primary bono rendo umwalimu agante inabe ko nyarikana nya bamuro bamino barororo ukokarate mwaka ki abayibuli babo basirete 2018 okay bono rende kero tugakwana na mumuro minto nkamweresa mumuro minto agante imochando toyo narinde lionsi rikora akuokwe nande ntokumanya aye bono kore kwerende nwanje ochiche obere na abana agaiga nkamotebi tigande mereria y'obugima nkaremerera lakini nkanyora stiri muchando yo oswaire na abana batware chi stress mugakongo nyware ngamaro ngosiba arenge bono ikari kuguita bakokoseri bono chenka mwarende mumuro mtagante bya ninju keri turanyore geke nabo togosea bono rende nkamuanga achicha koruna achetega iga na korire miaka 3 ga miaka 3 mwako iyo era bado no ari na bwato muchiera bayibuli bamutigirete bwate nyomba njari ngoro abana bo umwana wo munene ni miaka irenga bwate 13 years class irenga standard 7 no moke omoka ari grade 1 aba murambarenga bari minaika oyo mobuye katubwate nero yo mubuko na ragai
nyomba ene roma mumina atigete nero abaibori bamenyete nero batigete lakini rende omusene antebetie nyuma atarachi gosira agantebi ase eng'encho naye mbarabu mbaroche omochando nare goetera agantebi tochi koremereria omwana ono omochando oyio ogoetera nabo gokonyora omochando na omonene nabo ogocha obere noe nyomba mino iga iga onya gokora ebibarua biago okineria abana bao. Igo batarasira barabu mbanchiranete ng'oira naye tata na mama mbaroche omochando nare goetera tari ng'a achagete gonchanda ekero abataiyo konya mpaka buna barenge moyo nabo nare gocha naende nairana nacha naende nairana bono ekero obogima bwakong'anani nakerete omura omanyete esiemi agantebia aye ninchu obere na abana abaito. Nkasiki bono ogokora Chikonda ngokora abana abare esukuru ng'aki bono bakonyora endagera nkogenda nakora ekonda nanyora nacha nabaa keri nkonyora egeke nabaa nkonyora nonya na esiringi 200 naruera buna oyo ore grade 7 oyo tokorwa 9,000 omwaka igo na echiribu 35. obore mubwate no bonene abaibori batigete mbori banene mono gose natebi bugete gose ne compound igete ritoka riria asigete ritoka matara abanto mbare bagotegerete baba nche nacha iga because omonto naro ng'akirete esimi ngiche gocha iga naende egento tokorigereria maybe naye na abana abo obwate bono bari esukuru basome batari gotwara omochando enyomba eye ndoche ng'a egetera mbuya kere mbokonyikio orasabe abanto bakore inche bono nare goganira ende ase oyo obwate amabera ase eng'encho togotwerwa embura mono na ekero embura yature mono yaiteire amache bakarika ichoire ngosina tore koguta bono nare gosaba iga oyo obwate omoyo bwa ogwancha atokonye natobekera rende nonya na amabati igoro. Nge enyomba bono na amabati okera abekwa Na amabati oka egetera kero kinse mbuya kero korwa buna bokoma nabo tokoma igo. Okay. Enyomba nerere mata nyomba ene yang'e Nyomba eye na eya momura ominto naye nere enyomba eyio yarenge eya obonyansi bono rende agachaka nyakanyora omosani oye nere omoonchorerete amabati nonya nere tabwate namuno keri niga aonchoreretwe na omosani rende omorocherete amabera ekero abaibori banyarete koba bakora because ndoche amabati abekire agachomachomire yande narabosete yande naramanyi kero aremete nario yanyarekanete rende akarigia nere ebi akanyara koba gakobichoma. ngoma mu abe nabo basirete bakabatiga buna murabataka Nabo batotigete abanyakenyoro mbarayiga ntete korakwana nchunga baba mongina narayiga munyakenyoro ayiga nere is one of the people baturigiri sana guturangiri gocho muchio yoiga baba mbiyore Biyo mono. nikikuruko Koro kustela mchemo. ai kuro kenyore kurwete Koro kenyore kendwete. Abana abano turange na barabu. murirete na barabu inene we Yo relationship gwe kenyoro morororo lakini rende mono okonyora mwana ari so gokora chikonda nkenke. Rende mbachandegete. twange history enyerere ya bana bai Story enyerere ndatebe abaibori babe bakwerete litukerimo. Kero bakwera litukerimo bakaeniwa. Kero baeniwa litukeri baenetigu matuko makakaera omwana oyere no atigarite iga gatacheti kwenda bwoye kiagera obugima bwa mokongerete bono rinde nabwata abana nyomba bakwenda esukuru muno oyo manene oikire grade 7 lakini taikunyara koba oko afford na nebesa ye esukuru na nababake nendagera mbali konyora bakori muno obugima bwakongire bono rinde kaba tokoriginga abantu ngokonyu bari gaki na barabu nyasaye nanche goseri tukerimo bokibuya banyore na barabu omokonyu oyo abakonyu bono mwancho murigereria manyete ekatiba ngotebere na rero ng'anonye n'abana kinyaruka batirwa oboremu naende obogima bwa omonto tokobomanya bono omosaja okanga ntwa moire ekoti lakini nere nentakana naende gweta akoyo akare gosiba gento geke bono nere nabo akare buna akare igo nare gosaba iga abanto bari mobwate amabera ya echintakana abana abo abande no baraiga oyomo no araseri risikari abegete pake uniform bono na in fact nabo buguma boriga una muboroje environment ne ereye kaka njoma tete ndiko bisakende yomba nere na moyiroche bunereiga but then what I'm requesting is asenge ncho musubati yo yanchire ngamenye nyomba ya tatu mwabo ero na chireki nanga tari go chiande tigamenye nyomba ya tatu mwabo asugu mubugima
akonya abana baye kaka nabe kunyarikana maete enyomeye tarikera omonto osesenete gunga anyora omusacha tarikera omonto bandi bari bakomenya bunera decide tugwetia abaibori mbamurire to mwando bakamotebinga baba gokoranga ngo itwore pi to baisa kuganya obekurira ba inchu gaiga omenye igora bamenyete nyombeye. So what I'm asking, when I was coming narangeria efundi noera chugocha fundi kaka emotions are running high gaiga because manganara na makong fundi mbiyori mono na yo kumete kwa gaje nyomba gora gaja tore enyombe yera iga mabati arenge ekobeko bati 30 bati 30 iga mabati atoke 30 nyombe na bakoya rwase kora sibwe chiba sere ngokobekera nyomba nyomba jamara singeru 5 ndo serio kana jino joba ku tata kwagende ikoromo ya ga gino no joba kong no joba kong kono tokurwe getoro na yo rwe getoro tukolgere chisiringi chiri bunye ana yo wate wana bonkuru kana jini ngange bare na hincha mwanjo murigereria egento tutagetegioka nemete mete yo kubeka igora aiganka kirite tonyoro moto yomo gusevere chweri guchi frame na bakoba agere ngamoko ni motori sizable biye gojwero moto muye ga karutete koni bone sinje ndu bya kongire abako achiri bunye bakachiri busana chibunye bakachiri busana ekinyoreka igo pako ko yichwera mafuta akinire elita 192 yego bachiri busato gojweri aigere ngamo gojweri buti because ma etekere buti siringi miana ni singi 8 ekiwana na bo to kwamba ne fundi senje nde fundi because chi region sinjira konya bako charge paka siringi 10 asante lakini gan siringi 8 okay igo siringi 8 igo omotoyo motoise ko yobekera chiri bu 10 ndage tonte biri igoriri gija because nto sabaji basa kurwa sama shabiki chicha chireme tinde tiko sabintu bire igoro igo tobekera omote chiri busano no gochweria moto yiji basa ngora chweria chiri busatu igo tobekera omotoyo marafi 10000 motoyo ma 10000 tonyore metebere across chi frame cheguru choka igo echion 20000 tibati ile mogaire ngamukuri gora siringi baige tiri umoja kina ndiko tena leba yiri baikiri 800 yani 800 800 batiri 800 eli umoja eli umoja na siringi 10 okay go tolibekere 1050 talibo on the higher side matene sabungu waka era open sabungu waka era open so nikoto tebenga bati kwate batati 30 mabati 30 times 1050 you want 31500 31500 plus kratika plus chiba sirtu ate bachi mete 20 mete 20 plus 20 echion 51000 plus chiba sia 4000 tiegasi ichachire 55 mesumari amabati chikiro rengera chikoro chikiro isa ilaire ngamoko ni kiro ekiro mara singi 250 250 times 5 chibasa chiniranga 250 times 5 aya 1250 aya kobeke mete chikiro inye injine njitano chikiro ibere chabere chikiro 6 aya tumaya komenta ekira ya mwanji 3 chabere chikiro 7 ngamoko ni kiro 170 times 7 1190 nkina ndu atikire sikufundi kende ngeyo so igotesa konyora 57940 twakorire kubeke nyombeye amabati iguru ntegete kwirita gekeyemo nkwane na mumuromu abo no araiga and then kurwabo tomanye koranga mbiyore tata buya sana nyakiuguruko tadi usio maengoroko na igwe kwa tigitu muchiwe ninje buya ko mumura na tigitu mekere ngawakanyage 29 mswati umino tu arasire story yanko sana lakini ende mbwateri swali limongo kupuri because nayo ramanye na bara batamanye abane kera batigere chintakana go chandu bare sana kwanyora abantu mbare maybe ande batwire ta yani baigwere tobote obure mwa baiburi baino batigete
kwanyora abandi bachakire kubatebio buri mubuma ete nini bandi basiikire chitaito didi bandi basiikire ibandi bya baibuli abandi bakora ibintu ebinge sana koreng'ana n'omuchuyu seinaiga obwamate bwaino ne surrounding eita chiango chiaino bamuramo yotatomena abantu bande ng'ekibura korwa abaibuli buna basirete twarire okong'usana na igoro ya oboremo tukanyagamba rende naige tasaerete lakini bono obwamate obu mbochieti koba boronge rende baka bono mbosarigete iko muri buyana ya baka bono obwamate obu nabo bosarigete igo bono nabo gokwanani ntori gokwanani buya igo totebe ng'a tobwati monto oragende otebi kende buna tatomeni bono ase bono ikere tondete iyo ase eng'encho obwamate obu bono kero tware komporani igoro ya omogondo mbwasarigete bono ntori gokwana mubwate chitaito didi chia emigondo yaino yaya ntobwati mbaibuli mbaigeti korosi mbaigeti korosi oboremo obokorwa igo obwarogora buna totenine ng'a iboigete oboremo obo mboigete asegete maata bono ekero abaibuli basirete ekero oboremo obu nabo bwatetu konyora rende embaraika goikera aria ase batebaneti kero omonto asoe bono ekero nanyorete basirire togachikoboria tokaboria ntwatigete baka chirainigete ensinini iga rende bono nkanyora rika ria amang'ana amange tiga ntige igo bono nonye bwabe egetumbo bekiri aria ase abaibuli baateranete omusomi nekera agosira konya baateranire obore mwabo konya baateranire baka ebigingi mbiarengo bono rende riria buna basirete ngoteba yaya ebigingi nabio ebi bono rende yango yana agakana yaya agakana barora rika ria amang'ana amange rende ngateba yaya aria ase anchire eng'ano atiga tobeke igo enoi pole mwancho morigereria chistori nchire echi ogotegerera kong'a chibwate amayenda manene lakini gatigo gene ng'a Nyasaye maete abagosinche nkobatebi boire eng'ana eyemo ng'a Nyasaye agoteba egento ekemo ase Bibilia naende timaeti gosaba gosingocha mori mwarengereri etari story eyemo twakore chintakana chigosumbu kakomanyete amang'ana nare twatigire esika ase eng'encho ya eriogi estori ere omochi oyo na enkong'u bakanyigwete ng'a omonto nare okobatebia ng'a batange embura yani ense eye mwanya banto nabwate amang'ana yani ng'a omonto nare okobatebia ng'a bono ng'a morigie tent mosiege ka bono machete abase gotonya gocha kwana anyway amang'ana are emechi na amakong'u lakini Bibilia egoteba egento ekemo iga kaka entakana neya tata entakana toyeire eriso buna okoire entakana ekiare eriso iga eriao nari rigwateka nabo Bibilia egoteba igo naende ekebungo nkere gekongoki sana nonye tindakemanya buya igo gegoteba iga entakana omoburaka na omotakanwa abo bonsi na abane naende mosacha onde bwensi ase erioba ogotarire entakana na omoburaka na omotakana gose omorwaire engaki yaye emechando eyio nere enchiri ya oboene ase ense tari enchiri ya okobwate microphone korande crusade enchiri enene na ogotarera abana buna aba enchiri enene na ogokonya enka buna eyi enchiri enene na okobeka ribati igora Nyasaye agoseseni monto taiyo ogokonya entakana ogenda koremerwa etuko ndiri ekero ogokonya entakana naye igo okonyora ekiagera nabo Nyasaye atagete igo lakini yaye tari nonya naoka omogusia engima onye gwatigire tu entakana koranche irende tonyora okoragerirwa oretane ngoro koroja asigichana gose kakasungure kinyore kene ngimata gikuru geterere sublocation kie nyamware Keumbu division etogosaba ng'a Nyasaye ngokora are enchera buna maete tiga ngotebia ombogo tiangoroka ombogo tari bamura bonsi ense eye bagwanchera mosubati omwaboirana abande bagomotebia ng'a aye buna gwasogete korwa genda buna gwachagete tari banto bande bagoseri basubati bamwabo kori nyumba ase eng'encho oboremo lakini nagosikira ase eng'encho
kwatenete buno omosacha ugateba ngo musubati oyu n'oyo minto tari bantu bonsi bagusesena unenywomo subati onyo mino nyochira abona kwa mwancherete menya nere ragira buna abana abamo mutwara riogi omuchandekero otokire teberania onyakare mukaro bwaterana beke ngori beke bibando bike samura ragira sina beko genda igo nyasaye tigabasesenie enyegenete ngana ende mambinto ichi ntutata tari besto bwate bengi tochi kurusto bebekera mabati abantu bagotwana aba igo twigenete nga nyasaye ngo koraro gwanja mabati atokigora toiche tobeke ntwa tuchi besi chendagira chirocho nganda turarike umbu torore ndagira turagure tugure sabuni ndimo gocha gusibiria abana bachianga tugure gento geke no nubusie tugure bintu bisininiga nandi tubakobere paka nega ari kuruke umbu tumenye kogenda amashabiki nara maya kerna kwanete igoro mashabiki nara to etindagira mashabiki nara to etindagira nke ebagi nerere mari na etuna ba well wishers bagi ina na kuyigura timaiti gosine chiange bwate kuyigura turi tokonyora ngayanga nchire chire isane bana aba bari nyumba iga abatoko baba na kubika nyasaye tigabaseni bia mono moncho muri ntu bwato mugakoyo mubike nyora iga nero tebire nga kaka gwikankwa ni kyagere ngane yankuni byore biyande tata nekyukuruku amasama litankoro kwa Philip michia momukaka korwe kenyore kikyageterere ngakitateria ngo bona nakyuro chengane achengane ye yangu nete gwetero mongina intumuna togosoka muna bagaka gikankuna nyora umwana ure gocho seretigwe kagutuka bwana muburi ono yo itebori umusani o next iga basirirete umongina no mugaka te very day nero yo kurweroje aito kwenda ruje ngamuburi to kwenda ruje ayo ekibuye kemugyatuseni amaje ataya aya nje tige namu support na viviti akonyera abana bari muna sereti igo umuswati ubata abana no agochokore gasubuo amatuku naragucha ondetera rimo najikurigereria bona ng'aki abana bakomenya ngabatempted embure gatu ya magena ai nyinge echikoni yane katweru mono sana tata kaka ekero yatwerwa umwana oyo ngocha ari gocha konsombera amaji andetera amaji tari kosomba andetera amaji agatenga afatari wewe ngamuburi ngigwakwanire iyo nje nagurire ninde gakikepe bonya sana nkonyete neri bati ngolipea ngokaba on top ye jikoni iyo okombori nga seite kare gotubobe ngamate ego tungaki incha mabati aria igagutumba kanyomba omongina gagonte kakino maene inye gegotuga iga jikoni aye kwarerere ngaki aso mwana we tugacha mpaka gai ngaji kurigererio maene ngateba yaya inyo bonyasaye buri to gusaba tata kakugutara buya ka bisaiga totara nega ne bigibigi yatu ikinga inyobo nyasaye bukare umuntu gagutweruga yaya inkori byomo murario mintoro ya mudu omino ngomate turagenda urigereri gari nana so mwezi miwa na jete kembu mumuro mwabo abongo mwatolerie tandeno ngamatebia nabo contribute amabati make na nje contribute ribaka bana bagutwera agante kanyaye take your time na promise rio mwana oyo ekapopo sokwa sende ngagenda 4 times mpaka ngachakora hadai new na re kogenda nganyoro yo minto oyogera aikwa bere mwabere concerned gocha ongaro ominto bwekira mbauti ngamotega gituragenda urarigereri mwatekire immediate action goikaga iganda ya very happy nyasaba siseni into menya into goseti menya nje bwekande comfortable abande bakumia into twere tu gaiga teatade tole nere otekire immediate action na inu moche tigokora kende gionsi mwezi teteti amavuta mwabekire nyasaba siseni asigazi mogokora nje nakora abantu bago ogoteki action bwango munaini turikie family nakina ababwatiri abagani mbarenga bari banka abangagira ngabagani kibajirende please biyamana nandege ntukianga okiri
oyo na kamati yaye ihamenyete tata buna sisters nabo narore uzuma tekera naja nanyora kamati okwabusa gochirogoro nere nanyora kwabusa uri onde rojire kuri gigentare atabeke muno tembu ya momenyete please egento bona ubwanjani Paybill filimu yamuna eligia gosire rina yeke bungo keline kia sana naiki yakoba jirage naje kiamba jirage age ngaki anjo yomino na buya anjete mama to kuchaka kuruka mana kwanjo yomino that's why noje muna mwanjete nakikiagera kwate kitisa action mbwango igana baminto mbiyamona gesawese 9 mosese ni thank you welcome please okay mwancho murigere buna nago tebi bag nera atwaeto with our colleagues abangi nambari babire barwete US bakangakire simi kagenda guchiese nyomba getari ya Bosongo bagande kaka egasio okora nengia nane kwando tutwanyora abana batabuga chianga koranje chianga ichirema obaire actually nande bag ena buna yetu kana na kuyigora tumeti gosene bomb irema lakini nyegere tegane chianga chianga jotata gochirusia abana barabe berengie usenchi baisana I don't know usene chiabo njikaro manyeti gorang bas wah tuana kuigora bagi etata kai ebingo bira isane Valenta ya chwa abana kwa bwene ebipaka obeke na sogis ebipaka abeke ne risakara oko kora muisana oyonde ngayari orio ebine byo mumurebe ebi ko irangi risakara orio ebi nabo ko irangi haya noyo ebi dan ekiamu abeke eke ya Kenya kini kya nyomba ngayari abanju ejwa kini kya enju aya bono ebi timaiti between yoyo noyo mbiri bibira timaiti ipanga no mumura abana nebi na oyo nabiko muisano tari binyaruka ebi mumura na kitwateba onye bigo isa abo abani nyaruka bonsi ono mumura aya bono beke ebi bwatebi bas sika hiyo timaiti namberenga igote nebige nabiko muisana haya ebagi nera tata bas Mengara kwa jina la Yesu. No. Yanganchira ni nyaruka bona aye babwate bona ayo bamaete bona tikato engina nero bamaete bunako babanga nero maete bunako babanga echi Toko babekera ko echi tokora beka baba beka ngona gutengeza Yanda mbekera abana b'ibikoro tahe baba. Injimo beke bikoro. Ndaba isanti to irani stories. Ingi kiaba. Takere kigoro baba. Ingi kiamu isale kera. Ndaba kirasi. Saki isaide. Igo. Bwata. Furira na kwa ereria. Nigo sana kama azwaturi. Enda umpaige. Ine nyaruka bwata. Beke bikoro. Mama amepata. Good. Ibo akora ya karo. Nana na boko beka. Beka. Beka byose. Mwayo cyangwa kino kubanga rambura iga ntutamwaje kino kubanga akino kubanga ino na beko gwisa ngera kamure yange na mwende kanisani mwigure butwalisho Mungu ametenda haya ene yagaisia Kiki muisaini naye nuru Tali yako ruzi yako naye beka leta bonsi mbale ngawe bonsi bi wote baleta bonsi yana mo ayena inu mwerengi mo kwerengi eri wata nchuja chage tine chaino bono egento mo ndeta mo kolega tegera ali karatika ndeta mo kolega aye tegera ndeta ndigere baba tenaiga aye mo senchuja buna nara mwancha inega to wana ine chiangechi
emogo chirigereria mubanga abana bakorengana buna chire kero mwana gore ndokieke anyore ntigwana ine bono Ningo kwa wendu kwa bego. eje tata na yoyo rosi buja na bego isana Ine yoyo. itakutosha Echine njira ta utene nara. Tene naye. Kundu atakoshike hivi, iwashike hivi. No mwana oyo. oyo ya Magu. bas Chamba mende. Ndeye. Abito. warararara kwa wenere ya beka bono bas shika ine nyaruka Kamwana ako. Aito kakero chinda kabwati nyaroka. bagi entu anako yigora kurto ayo Toro chimne sibire. entu anako yigora ine yao ine yako Ine ya ego tebira mine bia. Ngobo nare bigo ndo wachire. Oyo. Na bana baba. Ai baba. Akido to jana do mwana wali go dichanga chirega. Ya? Imagine. Hey. Azukaiga. Tageta korora bana bane muna moko. shika Oyo. chianga chira no ruenyi Ya. Obe, yange yo zawadi. Kaka, yange yo zawadi. Mwe, usko oja. obe mwa Mwe, by the way karate kuntu weke kamera maete mwancho morigeria kagarara ntobwate ngwe bono okay oyo abantu kubori baro yo ningo oyo no murugi bwo mu murori otigare tere bweka oyo chwa tata nchu Na gojarie naye. sky bas oyo igaro murugi bwoyo una barigo nao bare umucho nao menyete batatu iga buna bariga watabona engwe yo igacha bakeye Asabanye manyeti. Igo. Lakini Moses eligwe. Oyo ngwe. Manyanga tura manyeke majezi mbia mono. engwe choka bwata ata Echine chengwe. chindeji Amos, ano chugole chaga chengwe. Igo. Mabwa bana baba ya mna bana manja. Ile? Aya. Kamula kali. Kamwezi kali. Ya Ine chengwe. Asa bana baba ya saba sese. Ine ngwe. Ai wata. bas na batuwe geretanga naiga Bas, ai ngwe. Bas. good Manya pa kijanya ko igureja ko igurerwale. bono baba yanga turi kokora tuto ya mangani changa twakorani pero Yendo motara ante bia kamo, oko sumai motari go sumai. Tikalo ngomo ndo tata go sumai go ngira ni gochi. Mucho color que gocha. No, sekango baba naye. ochia sabantu bari tatiangechi nche abairaneri nko bateinga mosesenigwe nande mutwara moyo imobwate mogenderera gutwara na batabwati koreng'ana nainche nabeire n'omochengo ase amabira mwabeire mogotororera noyo muntu stero obwenerete gotosugurikera mpaka mwaikire iga nere nkomoiraneria ng'a asesenigwe atwara omoyo inande tachi gotiga karanyore nondo oremeire nere nabakomobeka ase more nere momokonye mande nkoiraneria ng'a mokogenda gaki mogenda esabari engiya Nyasaye abagitere ase chinchera mogoeta na egari abentere bayaino ase egari naraya make nabwate. Hi, away from this tegete bono unkoe chiteka isato bwesa busia magoro twandike umu Rete chinyi. bata chibande icho mancho murigereria yesterday namegetie requesting motokonye ndagera gocha nari go visit this family na biamono for those who responded. God bless you. Family chiraiga ene family yemo lakini oyo buna nachika ko bateri tangani igare mu muromu aboyo oyo bona nero sere tukuno mwakoye nero menyeta na abana baye then oyo no murugi bwoyo bone kigusiekia aba babere ne chikamati
alafu aba babere bono nabo bare blood brothers and sisters bono kaka mumburi ng'amu kwano akabwata abasubati babere yaya bona eresiri kigwekanire so ase ng'encho bare babere oyo nkorosi are ndagere naba nkorosi bare enagore ebinto imbabagere equally yes now chibando nchira nareta emekebe 15 ngeye 15 there's a one here eye 15 na emekebe 15 this one hii ni yako haya leta the other 15 ene emekebe wake up bas thank you na emekebe 15 alafu ntwagore ebinto bya kitchen iga igo in total emetoro yonsi ere 30 lakini twaje baka 15 okay hai na abana bari kunsumbua ngai bari nchua bas ayachoke kujari karua toka ine chumbi obe ina machani ine chumbi alafu brama ite sukari njabe gold unaona ba yeah za 2 kg that is 2 kg alafu chianga njire tu abaga chinyinge sana uikajiche chimwame wono uikamusigi sawa wata wana na wewe shika hivi what haya mafuta ya gari universal ayo ndio wensi na bakweyaka basi yako ndio hiyo haya yako ndio hiyo basi abana balinga ibali na yenu ndio hiyo na nyinyi jipange thank you so much kama uliweka mkono yako hapa nyasaye tigago siseni nyakwabe getoko bakwase ndagara bese ya wato metenge this is what we have managed to buy nyasaye kara korogwancha naende ntoira naiga edamambi gosamambi ende bona nyasara rosie mirobiri nyasaye tigabaseni nyasaye tigaba mentere nyasaye uyu